Evento tambe Monumentenfonds tambe hunto cu Fundacion tambe Savaneta ta bay tin un actividad unda cu bo lo por bay bishita casnan bieu, casnan di antaño pa bo conoce con esakinan ta paden pasobra hopi di nos ta mane pensa ok kico tin? George? Si, nos tin Mircla awe mainta. Bon dia. Bon dia, bon Con ta dia. bay cu bo? Bon, bon, masha contento di por bin akinan pa invita e comunidad pa djadomingo awor. Conta nos um, kico nos por verwacht of uh, con idea di esaki a cuminsa? Si, esaki ta di tres edicion di Open Monumentendag. Um, Stichting Monumentenfonds a organisa esaki. Nos a bishita e distrito di Oranjestad, San Nicolas y e biaha aki ta toca turno na Savaneta. Nos ta trahando hunto cu Fundacion Savaneta Prome Capital y e distrito Savaneta djadomingo awor lo habri nan porta na diferente casnan di cunucu, casnan historico pa asina yama un bon bini na e comunidad pa bin siña un tiki tocante e historia di Savaneta. Awor e e dus ba menciona habri casnan na Savaneta con con esaki ta dus tin un specific adres tin un lista? Sí. For di awor por wak riba nos pagina di Facebook. Tambe djadumingu, for di djadumingu lo por wak via di www.openmonumentendag.nl. Tur e kasnan ku lo ta habri e dia aki, pero nos ta kuminsando for di dies or na Funari, di dies or pa dies or i mei lo tin un apertura ofisial ku un bunita presentashon pa Departamento di Kultura bou di guia di John Freddy Montoya. Sigui e ora ei pa Tur porta ta habri eksaktamente djesunor i tur e aktividatnan ta kuminsá. Bo por haña bo foyeto di informashon na Funari i tambe online for di e ta bai ta riba nos página di Facebook i riba e wèpsait. I djina bo mes por disidí. Tin un hop on hop off bus na Funari ku por hiba bo rònt di e diferente kasnan sin ku bo mester bai ku bo mesun outo. Pero tambe tin diferente toursnan ku lo tuma lugá ku ta sali for di diesunor i diesinku. Nos tin e promé un te ku tres or tin e último. Tin kuater bus tour. Esaki ta un tour eksklusivo ke men bo ta bai lugánan ku e públiko general no por bai. Por ehèmpel, kapèl, sitionan históriko, e sorry kapèl di Marinierskazerne i tambe kasnan ku no ta habrí pa públiko en general pero solamente pa e bus tours. I banda dje esaki nos tin kasnan manera por ehèmpel na Sero Alejandro 33 ku 34 nos tin un bunita hòfi aloe ku lo konta e storia di aloe na Aruba. Kaminda bo por wou un fòrnu original di aloe ainda i asina tambe siña un tiki di e téknika di konstrukshon di torto. Nos tin señor Bremo ku tin 80 aña di edat i un eksperensia inkreibel riba konstrukshon ku material di torto i e por siña muchanan, nan por hunga ku e torto, nan por siña. Nos tin área di Pier di Brisas ku tin un henter dia aktividat. Bo por keiru den boto, bo por siña traha boto di bela, hunga ku boto bou di guia di Stichting Rancho. I asina tin diferente aktividat, siña piska. Tin otro kasnan ku ta habri nan portanan ku bo por mira mueblesnan antiguo di siglo diesnuebe ku ta den e kas ainda. I asina tin diferente aktividat. Banda di esaki tin merkado krioyo, tin kumindanan ku bo por kumpra krioyo. Na FMA Savaneta tambe tin full un dia di actividad cu diferente lectura, lectura di por ehempel historia di Mariachi Perla, pero tambe un exposicion cu ta conta full e storia di Savaneta bou di guia di Steve Francis. Y na Funari tambe tin workshop di klei. Bo tin Museo Mai cu Pai cu tin diferente actividad, workshop di guma paña, di haken, dus asina tin diferente actividad. Tremendo. Awo pa e workshopnan aki Bo tin ku registrá pa nan òf No. bo por djis yega? Tur workshop ta kompletamente gratis. Esnan ku yega promé, nan ta bisa ta bebe awa limpi, bo ta haña bo bo espasio ku bo por partisipá na e workshop i e ta ya. Ok. I tin un kaminda unda nos por e orario di e workshopnan aki? Sí, nan ta riba nos Facebook, nos página di Facebook di Stichting Monumentenfonds Aruba òf tambe riba esun di Savaneta, Fundashon Savaneta Prome Kapital. Bo por wak for dje wor tur e aktividatnan ku tin i e dia ei tambe tur kos lo ta riba e website di openmonumentendag.nl. Awesome. A menshoná tambe e hop on hop off bus. Esaki tin un orario specifiek unda ku hendenan lo por hasi esaki? No, e ta kuminsá for di djesunor, e ta bai segun e demanda, pero bo por kalkulá mas o ménos kada 45 minüt e lo por dal un buelta, e ta tuma pa dal un buelta kompleto, pero e ta pasa tur e lokalnan ku ta habrí pa general, públiko general. I e ora ei bo no mester kore ku bo outo bai bin. E bia aki nos ta den un área mas grandi. E otro dos edishonnan nos por a kana bai tur e lugánan. E bia aki nos ta un área mas grandi, dus p'esei nos a hasi esaki pa e ta mas fásil pa e públiko por move tambe. I unda e bus aki lo para? Na Funari. Tur e punto di inisio lo ta Funari. Una bes bo ta kinan bo por haña tur informashon i bo por. bai sea riba e bus tour of hasi uso dje hop on hop off. Ok, nice. Ok, dus e ora unico manera ta cu e bus eigenlijk bo por haci tur esakinan. Bo no Bo por por haci riba bo mes tambe. Riba bo mes pero bo por yega cierto lugarnan. No, locual cu ta e bus cu tin su tournan exclusivo, e lugarnan ey no ta habri pa publico en general, pero tur otro lugar bo por bay riba bo mes, cu bo auto, den e secuencia cu abo ta desea di bishita. Hende por prome bia mi a tende esaki cu ta haci esaki, toch? Prome bia bo sa haci cu e bus, toch? Cu e bus, si. Nos a haci aña pasa San Nicolas un tambe e tour exclusivo apart, pero e hop on hop off ta prome bia pasobra nos tin un area hopi mas grandi, no? Y no ta facil pa bo cana y pa evita e trafico tambe cu e pega hopi, cu bo por yega tu caminda, e bus ta un solucion. Mi ta haña cu hopi great mes, hopi hopi nice cu bo sa haci esaki tambe pa hendenan por conoci un tiki mas. Mi ta spera cu e scolnan tambe probecha di esaki tambe pasobra ta algo cu normalmente bo no bo no ta haci normal. Si, Dus cu si. muchanan por bay anto cu juffrouw bisa, ey, bo sa kico? Bos por bay haci tal co, bo sa bishita tal lugar y nan sa e storia e ora. Si, juist cu e meta pa por inclui e generacion mas yong tambe pasobra e ta un dia caminda cu diferente part, area di nos herencia ta wordo exhibi, bo por bisa bo ta den contacto cu musica, cu arte, cu cu nos monumentonan. Ku storianan, ku den e kaso aki ku arkitektura, ku e parti di peska. I nos ta parti na tur skol. E siman aki ainda falta un par di skol ku ta hañando awe ainda nan monumenten paspoort. Den esaki nan tin informashon di e historia di Savaneta, di tur e kasnan. I asina nan por bishita diferente kasnan, nan por risibí un stèmpel i partisipá tambe pa gana premio, entre otro weekend stay. Etc. Ay, leuk. Dus, Hopi leuk. E ta hopi leuk di un manera hopi nice pa e muchanan por siña e historia di e distrito na un manera fácil y asina participa na Open Monumentendag. Awesome. Nice. Mirkla, mi no sa si bo kier gradici algun hende y tambe haci un invitacion personal na tur nos oyentenan. Sí, sigur. Mi e prome agradecimiento ta bay pa Fundacion Savaneta Prome Capital. Nan a Traha inmensamente duro cu nos e ultimo lunanan aki pa por haci esaki posibel. Di berdad mi ta kere nan ta un team increibel y admirabel cu tur otro distrito por tuma un ehempel di nan e pasion cu nan ta traha cune pa nan distrito. Gradici tur e personanan cu ta habiendo nan casnan e dia aki pa nos, tur e sponsorsnan y ya nos ke invita e comunidad di Aruba pa tey djadomingo awor di dies or pa cinco or di atardi cuminsando na Funari. Bo ta haya tur informacion. Y asina disfruta den famia, trece e chikitonan y siña un tiki di.